in ej jeplik tok waj. Iọkwe ñan koṃij kajjojo koṃij alwōje TV program in bwe eñin ebar ṃoottok Alele TV program. Im ñan ad ippān doon im jino iien in ad, jen ṃōk roñjake ṃōk juon al jān jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour. Kaṃṃoolol ñan jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Ak kiiō jen ṃōk itok bwe jen alwōje jet pija ko jān collection ko an Jokin Dibruum ilo kar aelōñ in Likiep. Pija in ij kōmeḷeḷe kake ej pija eo wōt kōn ḷein jej ba Ḷōñjak. Āt eo etan ṇe Ḷōñjak. Innām rej pijaiki ke ej ṃantin Ṃajeḷ ko etto, kōṇaki nuknuk kaṇe im ed kaṇe im pija kaki. Ear jerbal eo an ḷaḷḷap ṇe, jerbal in waini. Ai, naaj diñ piik im bao āinwōt elukkuun ekōjak ḷaḷḷap ṇe im ejjeḷọk in ajri kōn an kōjak. Aolep iien ej ajri rej ḷoori bajjek ilo iaḷ ko ej etetal. Kain armej rot eṇ ekōjak ippān ajri. Eo, ḷaḷḷap ṇe etan in Ḷōñjak. Pija in jej kōnono kake, pija in juon leddik eo ej bar ṃantin etto, kōṇaki nuknuk ko an ri etto ro, jeded ko. Kōṇak nuknuk neded kaṇe, ṃantin ṃanit ko an ri etto ro. Etaap leddik in ear itok ilo iien rarro ko an Likiep ippān rūrūk ro tok. Jemān im er, im kwōj jab jeḷā kar ḷotak ia iruk im jekan ke ilo Likiep ke ak leddik in mootḷọk. Eo ijeḷā ṇe ej itok jān mootḷọk, etan leddik ṇe nausea. Eñṇe kar pija ko, ak jen ṃōk leḷọk ñan jebta in jān kabuñ an Momen ñan ad alwōje piit in aer. Jen ṃōk bōk im roñjake tok juon bwebwenato jān ri bwebwenato in. Bwebwenato in itōn kōnono kake ilo iien in ej bwebwenato kōn jino in an armej kar ilo aelōñ in Ellep. Ilo aelōñ in Kuwajleen, ear wōr juon kōrā kab ruo nejin likao raar jokwe ilo juon āne eddik etan Pikeej. Ilo tōre in jej kōnono kake ilo kar aelōñ in Kuwajleen, ej juon tōre eo me ekar kanooj ḷap an armej kwōle. Im armej in Kuwajleen raar jidikdik ilo aolepen āne eddik ko ilo Kuwajleen im kappok wōt kilen aer mour. Im ke kōrā in kab likao rein nejin raar jokwe ilo aelōñ in āne eddik in Pikeej, ḷadik rein ear wōr ruo kōrkōr, jemāerro ar jokwe. Im aolep raan rej āñwōd mour ro aer ilo tōre ko rej āñwōd. Āñwōd ilik, āñwōd rej kōṃṃane rej ḷap ippān im āñwōd ñan likḷọk. Im ilo aolep raan ko rej āñwōd, ewōr juon bao ej kātok im ittiptak. Etan bao in Kabaj. Eṃōj ilo tōre ko iien ko iṃaan rej jab lukkuun inepata bwe rej ṃōṇōṇō bao in ej baj ittiptak bajjek im itok ñan āne eddik ko ilo Kuwajleen. Ak kōn ke bao in enañin aolep raan ej itok, ḷeo juon ej ba eḷap bao in eḷap, town in an ren ittiptak, ejjab ittiptak bwe ilo āne kaṇe ej itok im ittiptak bwe turin wa kein waarro. Eṃōj aer ejjab kātok ñan Kuwajleen, aer kwōj lale ke ej kātaḷọk. Eṃōj, ālikin aerro āñwōd raan eo, erro bar totok ñan eḷap kōnnaan jinerro. Eṃōj jinerro eba bwe, ilju, enaaj koṃro naaj bar len āñwōd, koṃro naaj lale bao ṇe im ijo ekāālọk ñan e koṃro naaj ḷoore. Eṃōj, ejjibboñ tata erro kar ruj ḷọk im bōk kōrkōr eo aerro im wanlikḷọk, ṃwelik im lemāñoḷ lik. Erro jab lale wōt aō bao eo ebar kātok. Eṃōj, raan eo erro jab emāñoḷ, ak bao eo ekāāl im kijjien men eo im bar kātaḷọk. Eṃōj erro aōṇōṇ im jibadekḷọk. Ke erro ej ḷoorḷọk, wa ko an ḷadik ro, kōrkōr ro, reḷak ruṃwij aerro aōṇōṇ, bao ṇe ej akōtōl erro, ej kōttar erro ilo aerro itaḷọk. Eṃōj, āindein aer jeḷā, etal im ḷak iien eo ke erro ej Bōlen ejepelaḷ jān eoḷap, enañin jota. Erroḷọk deḷọk ro ilo juon āne. Ak ilo iien eo erro ilo āne eo, erroḷọk pukot ba eo ejako. Eṃōj. Bōlen ilowaan rūtto ro kar meḷeḷe kake rej ba, ewōr juon jet ebar pād ippān ba eo bwe en maroñ in kwaḷọk ñan armej in Kuwajleen ke ebar wōr juon āne ej peḷḷọk iturin Kuwajleen Turaad. Kōj men in, ḷaik ro raar aṇan āneḷọk, aṇan ḷọk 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 im ḷak turin āne eo. Erro ba ḷap tok āinwōt āne in ḷe ejjeḷọk āne eddik in. Eṃōj erro kapoole. Kapoole im ḷak lale ejjeḷọk ṃaḷoeṇ. Eṃōj erro bar kaṇoṇ tok im ḷak jebalurrin āne eo, erro ḷak erre āneḷọk, erro lo juon armej. Eṃōj ke erro itōn ṃwe arin wōṇāān ḷọk, men eo ej laṃōj tok ñan erro im ba, eḷaññe koṃro wōṇāān ḷọk inaaj kañ koṃro. Eṃōj ḷeo juon ej ba, eoḷap men ṇe ḷe bwijin meto. Ke irooj aikuj rọọl. Eṃōj erro rọọl jān likin āne eo im ito im kōnnaan jinerro. Ekwe, kōmro ar ḷoḷḷọk ba eo im lo juon āne ej pād jekekaṇ. Kōrā arin ḷọk aelōñ in. Eṃōj rej pepe bajjek im ba, koṃro bwe ke ektak. Ilju koṃro ektak im kijjien lōñ in āne. Ri-lọk in raan eo juon, ej jibboñ tata, ḷadik ro rej ektake jineer in, erjel bar aṇan ḷọk. Ilo tōre in ḷadik ro rekanooj kilōk iiō joñan iaorero ilọk ñan e, ñan aelōñ in ilo eṇ ellep. Eṃōj rej aṇan im ḷak tokḷọk bar aelōñ in raelep. Rej etal im ḷak ijo ḷadik ro raar ilen ṃwe arri, wōṇāān ḷọk. Men eo ej bar jutak ioon bok, ke bar lo wa ko an ḷadik ro im itok. Eṃōj erro ektake jinerro. Ke erro ektake jinerro, men eo kōjān meto eo ej aḷ ba en erro en ṃōkaj āneḷọk. Men in kar bar bōlen bar juon in iaḷ. Bōlen Jetōb ear bar kaalikkare bwe armej ren maroñ in etal ñan ellep im juon iaḷ eo ren armej ren maroñ in jobwe ellep. Bōkḷọk jinerro im joḷọk im ewōṇāān ḷọk. Ewōṇāān ḷọk im ḷak āne itok kōjān meto im jibwe pāān im rewōṇāān ḷọk. Wōṇāān ḷọk im ḷak āne, āne eo ewōr eṃ, ak eobrak kōn elōñ mā rekalo, elōñ nikallib, elōñ bōb, im rūtto ro rej ḷōmṇak bwe āne in ear wōr armej eo ak tiṃoṇ in ear bōlen ṃan er im pād ie. Eṃōj erro wōṇāān im ḷak ṃweo eo, ṃōko iṃōn tiṃoṇ eo, ak kōjān meto eo. Eba, ekwe kwōj ṃōñā ke, ṃōñā ṃokta. Item ekdukduk kilōk ko, im iaan dukduk kilōk ṇa ideṃan ṃōko. Kilōk in aroñ, kilōk in bwebwe, kilōk in jilo, kilōk in ḷōjña, aolep im iaan eọñōd im bōktok ṇa itartar in ṃōko iṃōn, ṃōko eo. Eba, ekwe, item ṃōk lale ṃōk baj ikōrtok kōṇaan kañe ṃōk eḷaññe kōṇaan ṃōñā kain in ilik letok kilōk im kwōn ṃōñā juon iaer. Ak ilem bōktok kijen kōrā waini bwe en jeraal im deñtok jilu kwōr aebōj kein an kōrā eo daak. Ak kōrā eo item lale kilōk ko im ḷak ilo kilōk in jilu, eba ña ij ṃōñā jilu. Kilōk in jilu ṇe ikōṇaan ṃōñā jilu. Eṃōj item doortok kilōk in jilu. Bōkḷọk peḷọk ṇa iturin im bōtab bajjek im jeraal im ṃōñā. Ak ebar dem ektaki kilōk ko jet. Ak ṃōñā, ṃōñā, ṃōñā im ḷak mat, idaak. Idaak im ḷak dedeḷọk, kōjān meto eba, eḷaññe idedeḷọk ijeṇe, ekwe kwō itok. Kwō itok im kōjro ekōt. Eṃōj. Eba ekwe. ededeḷọk an kōrā eo ṃōñā im iaan kalliṃur ḷadik ro nejin, ṃokta jān an kar totok jān wa eo ear kalliṃur ḷadik ro nejin. Eḷaññe kwōmaroñ ilo juon baat, baat in kijeek jān āne, kwōmaroñ naaj kaer im anọñtok. Ak kwōmaroñ etal im jekwan ṇe me elikjab mejān armej jān kwōmaroñ, ekwe kwōmaroñ peḷ im kōttar. Im ḷadik ro rej etal im ḷak jekwan eṇ me armej reḷak ro rejjab kile erro, erro peḷọk ijo. Ak eitok, kwōj men eo ro kōrā eo ekōt. Ekōt bajjek innām kwōj men eo eba, ale kwōmaroñ ke baj elōñ jerak juon aṃ ukōt le? Ña in baj roñjake. Ewōr ke baj ukōt eṇ kwō baj jeḷā? Kōrā eo eba, ekwe, inaaj baj kajjioñ kōpeḷḷọk ṃōk juon ukōt ñan eok kwōn roñjake. Eba, ekwe eṃṃan. Ṃōj kōrā eo ekōpeḷḷọk ukōt eo an. Ukōt eo ej ba, kwōj jān emetto, kwōj jān emetto, lewi, lea, turtur ṃōjjab ṇe ṇea, tartar ṃōjjab ṇe ṇea, toḷi tōḷa, toḷi, toḷi. Kwōj men eo eba, liō. Ejjeḷọk wōt baj eṃṃan in baj ukōt in aṃ le. Bar juon ṃōk le. Eṃōj. Kōrā eo bar jino. Kwōj jān emetto, kwōj jān emetto, lewi, lea, turtur ṃōjjab ṇe ṇea, tartar ṃōjjab ṇe ṇea, toḷi tōḷa, toḷi, toḷi. Eṃōj. Kōrā eo an lio kōpeḷḷọk ukōt eo an im ettoṃ. Kwōj jān emetto, ettoṃ tiṃoṇ eo. Eṃōj. Eitem kor bōran ṇa ilo joor ko, koḷan bōran, koḷan bōran eo elukkuun aetok, enañin, eḷak jutak enañin ipeipḷọk juon an aetok bōran. Ak ekanooj kijkij, ekijej. Meñe kor kōrā ko an ṇa ilo kōttal ko im ad aḷa ko iṃweo, kaidikdik ko. Im ḷak dedeḷọk an kor koḷan bōran men eo kōrā ko an im kiiō ej item tile ṃweo. Tile ṃweo im ebwil aljektok aḷaḷ im kimej im men ko im kannetok ṃae ḷadik ro reḷak ilo baat eo kiiō ro kaer im aṇaṇ. Aṇaṇ im jidakdik iien eo im tōtōbane ḷọk wōt im jipañ jinerro. Aljektok kaṇe im tile tiṃoṇ eo. Ear dipepeḷọk tile bwil im dipepeḷọk, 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 imej. Eṃōj. Erjeel im ṃōñā bajjek, jeral im ṃōñā bajjek im etal āne eo. Ekwe lukkuun juon āne ekanooj ḷap an wānōk im lōñ ṃōñā ie. Jinerro ba ekwe, koṃro rọọl im wōj im ba ñan jar ko ke koṃeañ en itok im pād ie. Jen jokwe āne in bwe ejako men eo ear kọkkure armej in. A āne in juon āne eṃṃan. Eo kiiō inaaj itok kiiō ñan aō kwaḷọk etke raan kein jej ba Lep Island. Ak ilo lukkuun meḷeḷe eo etke raar ba Ellep, ro in naan. El, ej juon el, el in bao. Innām lep, enañin āne wōt naan in wōt bar ḷap. Im jeḷak kobae ke naan kein ro ej ba el, lep. Unin an kar likao ro kab likḷap eo likūt etan āne in Ellep kōnke ej juon el kileplep. Raar bōk jān ea, rej bōk jān kōnke bao eo eḷak ittiptak. Ej ittiptak kōnke ñe bao eo ej ittiptak, meḷeḷein bwe rej ilān kōṃṃan aer el. Innām raar likūt eṇ ṇe juon el kileplep. Im raar ba Ellep. Kōn men in jen jab likūt im ba Lep Island, ak jej aikuj ba Ellep Island. Ekwe āindein ilo ad kar roñjake meḷeḷe in bwebwenato in ilañ in jān rūtto ro ad. Im bōlen ejiṃwe kab ekkar bwe en kwaḷọk ñan ajri ro nejid rej rūttotak bwe ren jeḷā bwebwenato in ewi kar kilen an kar waḷọk ellep ippān armej ro ad etto im armej rej jibwe ñan rainin. Jebta in an Roñroñ rej ba ke ri-ṃōṇōṇō in kwaḷọk ñan kōjeañ. Kōn men in jen ṃōk leḷọk ñan er. Kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar kobatok ippān program in. Ak jab meḷọkḷọk in bar kobatok wiik in laḷ. Im ṃae wiik in laḷ, iọkwe koṃ im kōjparok koṃ mour.